Lagi. Tuloy. So guys, ayan na po. Kakaalaman na po ang dalawa. Apa ng mama at saka Shut up. Sour. Sour. Ano? Sweet. Nanghang. Sweet and sour. So guys, Shut up. Manghang sa'yo? ah! Sa akin sweet and sour. Pagkagat ko pa lang. Yan guys, nakuha niyo po yung maanghang. May consequence ka po. Ay. Yuck! Ba? Yuck! Nanghang. Yun. Yuck! Ayoko na guys. Ay, ako na din. Hala, hindi ko pa napip. Hindi ko pa